L'art d'être grand-père, quatrième partie, le poème du Jardin des Plantes. La face de la bête est terrible. Cet enregistrement LibriVox fait partie du domaine public. Enregistré par Bernard. L'art d'être grand-père de Victor Hugo, quatrième partie, le poème du Jardin des Plantes. La face de la bête est terrible. La face de la bête est terrible. On y sent l'ignorer, l'éternel problème éblouissant et ténébreux que l'homme appelle la nature. On a devant soi l'ombre informe, l'aventure et le joug, l'esclavage et la rébellion, quand on voit le visage effrayant du lion. Le monstre orageux, rauque, effréné, n'est pas libre, ô stupeur! Quel est cet étrange équilibre composé de splendeur et d'horreur? L'univers, où règne un Jéhovah dont Satan est l'envers, où les astres, essaims lumineux et livides, semblent pris dans un bagne, et fuyant dans le vide, et jetés au hasard comme on jette les dés, et toujours à la chaîne, et toujours évadés. Quelle est cette merveille effroyable et divine où, dans l'Éden qu'on voit, c'est l'enfer qu'on devine, où s'éclipse, ô terreur, espoir évanoui, l'infini des soleils sous l'infini des nuits, où, dans la brute, Dieu disparaît et s'efface. Quand ils ont devant eux le monstre face à face, les mages, les songeurs vertigineux des bois, les prophètes blêmis à qui parlent des voix, sentent on ne sait quoi d'énorme dans la bête. Pour eux, la mère rictus de cette obscure tête, c'est l'abîme, inquiet d'être trop regardé. C'est l'éternel secret qui veut être gardé et qui ne laisse pas entrer dans ses mystères la curiosité des pâles solitaires. Et ces hommes, à qui l'ombre fait des aveux, sentent qu'ici le sphinx s'irrite, et leurs cheveux se dressent, et leur sang dans leurs veines se fige devant le froncement de sourcils du prodige. Fin de La face de la bête est terrible.